Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ September pa 27 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 11. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 11. Uˇliˇyaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htawˇ yawˇ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ leh yawˇ awˬ hawˉ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ aˉ hk'aw k'oꞈ-e leh ngaˬ miˇ ma geh ca zuhꞈ chehˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve hk'e ngaˬ lehˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ tehꞈ, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kanˉ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ yaꞈ taw g'a lawˬ lawꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve ceˇ, faˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh dawˇ cawˇ jaˇ laˇ k'o, ceuˬ jaˇ laˇ k'o kaꞈ faˉ maˇ g'a ceˇ, maˇ yaꞈ taw. Zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, zuhꞈ muiˉ maˇ geuꞈ pawehˇ te maˇ g'a ceˇ, zuhꞈ muiˉ k'ai ve. Meuꞈ jaˇ laˇ k'o kaꞈ, caˇ gaˇ jaˇ ve chi awˬ faˉ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhˆ viˇ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ nawehˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ aˉ yanˇ kanˇ paˆ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma g'a pfuhˇ leh g'a te k'ai laˇ k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawꞈ leˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, sho lehˬ, sho htaꞈ cuˇ leh sho htaꞈ tcuhˆ tuˬ te ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ aˉ hpaˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ maꞈ yaˇ hk'a biˇ hu taˍ ve, maꞈ yaˇ k'oˆ ve pa taw, ca g'awˇ caˇ ca g'awˇ lehꞈ hk'e ve, tzuhˬ bvuhˆ ve, chaw hkawˇ maˇ nawˇ-e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a. Tzuhˬ bvuhˆ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw haˉ shiˍ law, yawˇ hk'e beˆ caˍ k'oˆ ve, tzuhˬ bvuhˆ jaˇ leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ leh hk'e beˆ caˍ piˇ leh hk'e caˇ tiˉ k'o lehˬ chi bvuhˆ tehˬ tehˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'e beˆ caˍ piˇ leh maˇ caˇ k'o chi tzuhˬ bvuhˆ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi pa taw tzuhˬ bvuhˆ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve mehˆ, tzuhˬ bvuhˆ a kaꞈ chaw hkawˇ nawˇ ve chaw teˇ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Oˇ ve lehˬ, Daˍviˆ ve maꞈ poˍ lonˉ Uˇliˇyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ awˬ hoˉ te leh maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ ca bawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'a leh hawˉ yehˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ shawˉ naꞈ yawˇ hawˉ yehˬ k'oˆ caˉ hk'aw lo te to chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ taw jaˇ leh hpaw vaꞈ ve maˇ heˆ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ law ceˇ. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ na hpehˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve, awˬ hpawˇ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ kaꞈ, yawˇ ca kuˬ tcuh ve yoˬ. Ca kuˬ tcuh leh Baˍtaˍsheˍbaˆ geh yawˇ zuhꞈ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ Baˍtaˍsheˍbaˆ chi yaˇ ehˉ yaˇ hu la-oˬ ceˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Daˍviˆ chi, oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve Uˇliˇyaꞈ htaꞈ kuˬ hk'awꞈ leh, nawˬ aˉ hk'aw lo g'aˇ jehˇ leh, awˬ miˇ ma geh ca zuhꞈ g'aˇ jehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ chi Uˇliˇyaꞈ chi aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ-e law. Jawˇmawˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ shaw paˍ teˇ hpaˍ geh ceh zuhꞈ taˉ ve htaꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˍ nyi Daˍviˆ chi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hti caˇ hti dawˬ ve hk'a dehꞈ te leh, Uˇliˇyaꞈ htaꞈ tzuhˬ hk'aˇ bvuhˆ-e taw bvuhˆ leh k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ bvuhˆ jaˇ ve kaꞈ Uˇliˇyaꞈ chi aˉ hk'aw lo maˇ k'oꞈ-e. Hk'aw ca chehˇ leh jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ ve yehˬ miˉ shaw paˍ geh ceh zuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htawˇ yawˇ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ leh awˬ hawˉ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ aˉ hk'aw k'oꞈ-e leh ngaˬ miˇ ma geh ca zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ sheˍ ve le. G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve hk'e ngaˬ lehˬ chi hk'e ca te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Daˍviˆ chi yawˇ gu-a ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ loꞈ-a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, teˇ pawˆ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh, oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ k'awꞈ k'ai tcuh ve, maꞈ bawˆ hehˇ jaˇ kuiˬ lo k'ai tcuh-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, maꞈ bawˆ hehˇ jaˇ kuiˬ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Uˇliˇyaꞈ chi suh ve yoˬ. Uˇliˇyaꞈ suh ve awˬ lawn chi htaꞈ Yaˍbaˆ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ca k'awꞈ hto la tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tawˇ pa haˉ yehˇ ve yoˬ le. Aˍbiˇmaˍlehˆ laˇ ve hkuiˉ puiˍ lo k'ai leh, haˉ pui yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ haˉ pui mawˬ lonˉ hpeh ce laˇ leh, haˉ pui mawˬ lonˉ hui leh yawˇ suh ve hk'e le, nawˬ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ kaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo laˇ ve paˇ lo hk'a gaˬ k'ai leh shu bawˆ a laˇ leh suh peuˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ shaˍ piˇ ve. Maꞈ bawˆ kuiˬ chaw suh ve awˬ liˇ yoˬ mvuhˇmiˬ awˬ pon g'a shaꞈ taˍ ve awˬ te maˇ law k'oˆ leh, chi hk'e ceh k'oˆ sheˍ leh, maˇ maw maw gaˬ leh, Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ Daˍviˆ chi heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Choˬ kaˬ lo Daˍviˆ leh Baˍtaˍsheˍbaˆ awˬ lawn k'oˆ ve aꞈ kehˉ Baˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve Uˇliˇyaꞈ le. Baˍtaˍsheˍbaˆ chi Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ lawˬ le, Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Daˍviˆ, Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ le. Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ k'oˆ ve. K'o Baˍtaˍsheˍbaˆ ve awˬ hpawˇ lehˬ Uˇliˇyaꞈ yoˬ. Uˇliˇyaꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve chaw, maˇ k'oˆ k'o စည်းကမ်း discipline daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, chaw ngaw te ve, maꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ tawˇ yaw ve leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yawˇ Uˇliˇyaꞈ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ chi ceh tiˉ yoˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Liꞈ hpu teˇ dawˇ lonˉ nawˬ hpeuꞈ a nyi, Uˇliˇyaꞈ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 11, chi ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ Uˇliˇyaꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ Daˍviˆ aꞈ kehˉ kawˆ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Uˇliˇyaꞈ chi jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ maˇ kawˆ. Kawˆ a k'oˆ kaꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ aꞈ kehˉ G'uiˬsha kawˆ ve. Aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha kawˆ ve shaˉ hkiˆ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ, oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ a ve ceˇ. G'uiˬsha kaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ a ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ Daˍviˆ geh G'uiˬsha maˇ chehˇ-oˬ hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ ca hpehꞈ ve naˉ. K'o Daˍviˆ htaꞈ aꞈ kehˉ yawˇ chi oˇ G'uiˬsha chehˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ te ve G'uiˬsha kawˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Hteˇ k'oˆ k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw yaˇ maˇ kawˆ, G'uiˬsha kawˆ ve. Awˬ to htaꞈ tiˉ pehˍ g'a leh co ha htaꞈ teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a ve chaw yaˇ yawˇ maˇ kawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve htaꞈ yawˇ kawˆ ve. G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve ceh ceh ngaˬ chi hk'e hk'aˬ hk'e te te hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha oˇ vuiˇ suhˍ maꞈ bawˆ kuiˬ chehˇ ve ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la awˬ miˇ ma geh ca zuhꞈ e k'oˆ ve, maˇ te hpehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha kawˆ jaˇ k'oˆ ve, te maˇ na k'oˆ ve. K'o, Uˇliˇyaꞈ ve a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha naˍ baˬ teˇ teh taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, jawˇmawˇ hk'a k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, maˇ te. G'uiˬsha kawˆ ve k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ceh na ve teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve hk'a sheh, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha maˇ cawˇ a ve kaꞈ ngaˬ hui, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ laˇ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, a shu k'oˆ laˇ kaꞈ, nyiˉ laˇ baˇ laˇ kaꞈ, Uˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha kawˆ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw huˉ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Uˇliˇyaꞈ lehˬ teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve maꞈ poˍ Yaˍbaˆ leh awˬ hawˉ ve maꞈ poˍ teˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ taˍ ve ceˇ. Teˇ geh maꞈ bawˆ chehˇ ve yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ yawˇ geh teˇ geh ve maꞈ poˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hawˉ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw awˬ miˇ ma geh k'awꞈ la ve maˇ heˆ. Oˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo heh puiˉ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ awˬ miˇ ma geh ca zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ awˬ miˇ ma geh ca zuhꞈ k'o, ngaˬ lehˬ ngaˬ ve maꞈ poˍ leh ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ngaˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw ngaˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ maˇ zuhꞈ k'oˆ ve, chi hk'e le ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca dawˇ nyi nyi k'o, oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo awˬ miˇ awˬ yaˇ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve maw jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o lehˬ, awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e k'ai yoˬ hehˉ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Uˇliˇyaꞈ chi oˇ hk'e maˇ k'ai. Yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve te maˇ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ taˇ te. A shu yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a shuˍ ehˍ, oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ miˇ awˬ yaˇ cawˬ ve yawˇ hui kaꞈ miˇ yaˇ hpaˆ leh, miˇ yaˇ geh chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ hui maꞈ bawˆ chehˇ ve, ngaˬ kaꞈ nyi ma oˇ hk'e g'a taˍ ve ngaˬ awˬ chi hk'e ceh maˇ k'oˆ k'o, aˬ htuˉ aˬ hkoˇ yeˇ hpiˇ sheˍ yuˬ a leh ngaˬ hui chi hk'e ca te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve Daˍviˆ nyi ma, Uˇliˇyaꞈ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ tawˆ caˇ chehˇ laˇ. Shu ve oˉ k'oˍ tawˆ leh nawˬ mehˆ hpfuhˇ te chehˇ laˇ. Shu ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ a yuˬ leh nawˬ mehˆ hpfuhˇ te chehˇ laˇ. Te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ, teˇ geh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Shaˉ caˆ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi Uˇliˇyaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Uˇliˇyaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi teˇ hkui ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh, oˇ uiˍ jaˇ ve maꞈ bawˆ g'aˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ pa ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le, maꞈ bawˆ g'aˇ ve, maꞈ bawˆ g'aˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ehˬ la ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ miˇ ma geh ca zuhꞈ a ve k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ maˇ te. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ pa g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ teˇ geh g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te puiˉ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Uˇliˇyaꞈ lehˬ yawˇ k'oˆ ve hk'e le yawˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ tanˇ maˍ taˇ la ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha, Yuˇdaꞈ chaw leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ maꞈ bawˆ kuiˬ chehˇ a ve, ngaˬ ve maꞈ poˍ lonˉ leh yawˇ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ leh maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ heh puiˉ hk'aw lo zuhꞈ a ve, ngaˬ awˬ hk'aˬ hk'e te leh awˬ miˇ ma geh zuhꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, a hk'e le maˇ heˆ law le. Daˍviˆ hk'aˬ ma tzuhˬ tawˇ bvuhˆ a kaꞈ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ kaꞈ, aˉ hk'awꞈ maˇ k'oꞈ-e awˬ miˇ ma geh maˇ zuhꞈ-e. Maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai leh, maꞈ bawˆ hehnˇ jaˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ awˬ to a shaꞈ tanˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw k'oˆ ve yaw ve teˇ hpaˍ chi awˬ sha le. Mawꞈ k'aw ha tehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yaw sha. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na te ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ te ve k'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehˬ tehˬ k'o, hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ te ve yoˬ. Uˇliˇyaꞈ lehˬ, yawˇ k'oˆ a ve hk'e le yawˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. A shu yawˇ yonˍ ve hk'e le a shaꞈ tanˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ ngaˬ hui htaꞈ bvuhˆ viˇ piˇ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ tanˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve, chaw hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawꞈ te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ ha lehˬ maˇ bvuhˆ viˇ maˇ k'a suh leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a dehꞈ te biˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 7 leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ heh hk'aw lo kanˉ ca te tcuh ve k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ taˇ jehˇ sheˍ, ngaˬ awˬ pon caˇ tuˬ haˉ te, caˇ tuˬ k'awꞈ te peuˬ k'o, ngaˬ caˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hk'a lehˬ huˉ lawˬ-a, ngaˬ caˇ peuˬ nawˬ caˇ. Chi pa taw awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ te caˍ te taw-a leh, teˇ nyi ma kanˉ ca te ve k'awꞈ k'awꞈ la k'o, teˇ pawˆ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ te caˍ leh, awˬ shehˍ hpaˇ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ zuhꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ caˇ g'a caˇ g'a dawˬ leh, teˇ poˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ? Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Awˬ ceˬ g'a k'oˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi, ngaˬ te keunˍ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh ngaˬ te ve yoˬ tehꞈ, awˬ ceˬ paˍ hk'e k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ, meuˬ yaˇ zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ caˇ yaˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a maˇ keunˍ leh ngaˬ hui te kaꞈ, chi ve awˬ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve, chi ve hk'oˆ ngaˬ hui ka tiꞈ g'a yeˬ ve, chi ve hk'oˆ ngaˬ hui shaˉ caˆ g'a cawˬ ve, chi ve lehˬ te keunˍ ve htaꞈ ceh te ve, ngaˬ te jaˇ-oˬ maˇ g'a k'oˆ, te keunˍ ve htaꞈ ceh te peuˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui nyi ma chi hk'e g'a taˍ ve yoˬ. Uˇliˇyaꞈ kaꞈ nyi ma chi hk'e te taˍ ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, maꞈ yaˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ lo yawˇ kanˉ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Uˇliˇyaꞈ lehˬ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e, a shu yawˇ ve maꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ tanˇ leh maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htawˇ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ g'a taˍ ve htawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha cawˬ haˍ ve naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw, naˬ gu chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gu na laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve, haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpoˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ la tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve leh tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.